ja teha nüüd pikk lugu lühikeseks, siis meil koolis käib parasjagu iganädalane ekspressiivne, abstraktne nagu kunstitöö. Meil on nüüd 3. nädal ja 3. nädala peale on vaja meil teha pilt või illustratsioon või mingisugune meediaväljund tõe peale. Tõde on sõna meil. Et eelmised 2 oli secret ehk siis saladus ja ei-task ülesanne. Ja siis ma mõtlesin, ma teen illustratsiooni stiilis seda nüüd, nagu esimene nädal tegin. Ehk siis ma olin rõdu peal siin ühikas ja parasjagu mahvisin suitsu. Ja siis ma jäin mõtlema nagu tuunukate peale, kõik see täistaevas ja kõik see hirm, kõik see pimendus ja kõik selline ütleme kõik läks ühte auku kokku, kõik see sünergia.